Evet arkadaşlar şimdi ben genelde arkadaşlar aradıklarında bana diyorlar ki ben uygulamayla aradığımda 800 lira görüyorum örneğin. Sen 900 lira diyorsun diyorlar bana mesela. Şimdi genelde arkadaşlar genelde cep telefonlarından Vego gibi uygulamalardan bakıyorlar biletlere, uçak biletlerine. Şimdi biz burada bir deneme yapacağız. Hangisi daha avantajlı, hangisi daha avantajsız olduğunu siz karar vereceksiniz. Şimdi Tabuk Hatay olaraktan 4 Mayıs'ı örnek alıyoruz. Aratıyoruz burada. Arıyor. Ve şirketin kendisinden de aratıyoruz. 4 Mayıs'ı Tabuk Hatay olaraktan aratıyoruz. 4 Mayıs şirketin kendisine NAS 2 aktarmayla Tabuk Cidde, Hatay yani 2 aktarma 2 saat 15 dakika bekliyorsunuz Cidde'de. 2 saat aktarmayla Cidde aktarmayla 968 lira. 968 riyal. Peki demin ki arattığımız şey kaç lira gösteriyor? Burada şu anda arıyor hala da tarıyor. Bu aslında tarama motorudur. Bu Vego güzel bir program aslında. Bütün dünya genelindeki bütün şirketleri tarar ve kendisi bilet satmaz. Sadece bilet satan şirketlere yönlendirir kendini. Web sitelerine yönlendirir. Şimdi burada gördüğümüz 848 liraya görüntüledi. Ben burada şirketin kendisine kaç lira görüntüledim? 968 liraya görüntüledim. Peki burada kaç lira? 848 liraya. Peki detaylara bakalım. Detaylara bakalım. Detaylara ne görünüyor? Evet ne görünüyor? Buradan Tabuk'tan Adil diye Fileday diyorlar. Adil diye bir şirkette Tabuk'tan biniyorsunuz. Tabuk, Cidde. Cidde'den İstanbul'a, İstanbul'dan Hatay'a. Yani 3 aktarma gidiyorsunuz. 3 aktarmayla gidiliyor. Yani 848 liraya. Peki bunun şeyi neymiş? Şartları neymiş? Onu da görüntüleyelim. Gidiyoruz şirketi. Bu şimdi yönlendirdi. Nereye yönlendirdi? Kiwi.com'a yönlendirdi mesela. Kiwi.com'a yönlendirdi. Tabii Kiwi.com'da en uygun, en iyi bileti vermeye çalışıyor. Ucuzlu. Çünkü bu da sonuçta arama motoru. Bu da para kazanacak sonuçta. 848 lira dedi. Şimdi bakıyoruz tekrar yine. Burada ne diyor? 1.35'te kalkıyor. 3.10'da Cidde'ye iniyor. Ve 9.35'te biniyorsun. 13.20'de İstanbul'a iniyorsun. Ve 17.10'da biniyorsun İstanbul'a. 18.45'te Hatay'a iniyorsun. Peki bu 848 lira gördüğümüz gibi 3 aktarma. Fakat ne var burada? Bagaj sadece kabin bagajı diyor. Yani bir kabin bagajı var. Yani içeriye bu 20 kilo 30 kilo çanta hakkınız yok. Sadece uçağın içine sokacağınız kabin bagajı var. Başka yok. Ücretsiz olaraktan bu. 848 liraya. Belki ben bunu kurgulamış olsam kendim Adil'den bilet alsam bu 118 lira falandır hemen hemen. Bu da aşağı yukarı bu da ucuzdur. Cidde İstanbul. Yani belki bu 848'e değil de 750'ye gelecektir bu şekilde kurgularsam. Ama çantasız olacak. Peki Suudi'nin kendisine nasıl? 968 riyal. Peki 968 riyal. Burada ne var avantajlardan? Burada görmüş olduğunuz 968 riyal. Ne diyor? 7 kilo kabin bagajı, 20 kilo çanta hakkınız var ve değiştiremiyorsunuz. Bunu iptal edemiyorsunuz. Bir seçenek daha var. Light diyorlar buna. Bu da Plus. Bu da 1077 riyal 7 kilo kabin bagajı var. 30 kiloda çanta hakkınız var ve değiştirme 100 riyal değiştirme ve aradaki farkı da ödüyorsunuz. Ve burada 1132, 1182 riyal diyor. 968, 1182. Bu da Primum diye geçiyor. Primum olan bilette de ne var? 40 kilo bagaj hakkınız var. 7 kilo kabin içi ve yeme, içme beleş ve değiştirme ücretsiz. Sadece farkı alıyor. Mesela diyelim siz 500 lira ödediniz, 600 lira ise bilet. Aradaki 100 lirayı sizden talep ediyor bu. Ve bunda koltuk seçme hakkına da sahip oluyorsunuz aynı zamanda. Yani bu dediğim gibi bu 968 siz arama motorunda aradığınızda ne görüyorsunuz? Ne görüyorsunuz?
Diyorsunuz ki 848 riyal. 848 riyala nereye gönderiyor? Kiwi.com'a gönderiyor. Kiwi.com'u nereden nereye götürüyor? 1.35'te Tabuk'tan Cidde'ye, 3.10'da iniyorsunuz. 9.35'te İstanbul'a biniyorsunuz. 13.20'de iniyorsunuz. Ve 17.10'da biniyorsunuz. 18.45'te Hatay'a iniyorsunuz ve bagajınız yok. Yani aslında ucuz dediğiniz sizin beni aradığınızda ya ben 800 lira görüyorum siz 900 lira diyorsunuz dediğiniz bilet aslında budur. Yani bileti kendi şirketinden mesela diyelim ki bilet alacaksınız. Suudi Hava Yolları'ndan almanız ya da Türk Hava Yolları'na almanız ya da NAS'tan almanız daha uygundur. Eğer web sitelerinden alırsanız yani illaki o adam da para kazanmak için yapmıştır sonuçta bunu. Yani 10 lira, 20 lira, 30 lira bunu yükselterek fiyatı size verir bu şeyi. Bazı seçenekleri de bazı haklarınız da olmayabilir. Bu bileti değiştireceğiniz zaman da bu şirketi aramak zorunda kalacaksınız ya da değiştiremezsiniz ya da iptal edemezsiniz bunu. Ama şirketin kendisinden aldığınız bileti iptal edersiniz ve değiştirebilirsiniz. Ben size bunu aydınlatmaya çalıştım. Yani beni aradığınızda ben 800 lira görüyorum, siz 900 lira diyorsunuz dediğiniz bilet aslında 848 riyal. Çanta, kabin içi bagaj var sadece, çanta hakkı yok. Ve burada NAS'ın kendi aynı tarih 4 Mayıs gördüğünüz gibi 968 riyal ve 20 kilo çanta hakkı var. Yani demek istediğim şirketin kendisinden almak daha avantajlıdır. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.